Ssalamu ɛlikum, aytma d suytma, jumuɛa mubaraka ncallah. Tmenniɣ ad tirim mliḥ ncallah. Temsigaɣ kidwem di vidyu nhar-a. Nhar-a aytma ij lqiṣṣa, lqiṣṣa wa teǧwum, acnu lqiṣṣa tnum ɛawed qbel. Akid annahu lqiṣṣa di ǧum tɛawed zi rebda, qiṣaṣ ḥaqiqiya, qiṣaṣ mi sint txedm lmexzen, xedmen daysent. Walakin ǧin tɛawed x can lqiṣṣa, ncan ijjen itiri ɣir meɛruf. Itiri igga can ḥajet, yemken ad yiri awwel merra, yemken itiri igga can ḥajet, matalan, din iwdan nɣin, yeɛni ɛawdeɣ lqiṣaṣ n iwdan nɣin, walakin manay-nni ijumuɛ, wah. Ijumuɛ, itsemma lxaṭa di lḥayat, iweqqeɛ bnadem, itegg-it, ṣafi, itaḥ irqa lǧaza-nnes di lḥebs, imma 30, ya imma 40, ya imma lmu'ebbed. Nhar-a ɛawed x ij lqiṣṣa aytma, lqiṣṣa-ya xaṣṣa. Lqiṣṣa-ya meɛrufa di Lmeɣrib marra. Tirin beɛḍ lmujrimin, ɛdun di ttarix n Lmeɣrib, tiri ɣasen lmaḍi-nsen d abercan. Tirin ggin aṭas n leḥwayej, yeɛni mɣarent s waṭas. Lidalik nhar-a lqiṣṣa ma ɛawed x aytma, tmenniɣ ad tessentm, tmenniɣ ad testafdem. Bac ad tessnem ssabab i xindan ɣa ssida waqa manita, mi xas nɛawed lqiṣṣa. Tẓam lmaḍi-nnes, d ma s ibda, ma s ikka, d min ixdem marra, amek yura. Lqiṣṣa wa sent-tbeddir bu isem, li'anna ɣaliban lqiṣaṣ aḥmi mtɛawed asmawen ntbeddar-iten, mara Muḥemmed neqqar-as Karim, mara Karim neqqar-as Jawad, mara Jawad neqqar-as can isem nneɣni, walakin nhar-a isem n ssida wa umi ɣa ɛawdeɣ, yeɛni qiṣṣa ḥaqiqiya, u yakfi annahu tafem ɣa l'internet, teggem isem wa, nḍar aṭas n iwdan ssiwren xas. Lqiṣṣa n Brahim Unza. Ssida wa iǧǧan laṣel-nnes di nnawaḥi n Agadir, igga ij n tfitast tameqqrant, di meɛruf di Lmeɣrib marra, ay waḥed teɛjib-as qiṣaṣ bulisiya, niɣ itebba tmarki laḥdat, itebbaɛ-itent, ad yiri annahu isem, yeɛni itesra xas x lqiṣṣa-ya taqamayt. Nhar-a umi tt-id-ɛawdeɣ x yirs n ij ubulisi, iḥḍar days di lqaḍaya-nnes, iḥeqqeq akides, fa lexṣeɣ-tt-id nec s ṭṭariqa-ya s tmaziɣt, bac iwdan as-tt-sran, as-fehmen s yirs-nneɣ. Lmuhim aytma, mac nbda, tmenniɣ ad ɣ-tcejjɛem s can like, can ttɛliq, bac ad nebda lfilm nhar-a, iǧǧan d ameqqran, ad tẓar dik numa is ɣa nebda, d mani ɣa nyura. Brahim Unza, yeɛni zi akbar sseffaḥin i iɛdun di ttarix n Lmeɣrib. Brahim waqa manit, iǧǧa d aḥenjar d ameẓyan, amac iwdan marra. Yemma-s d baba-s, zzawaj-nsen wa yesdiq ca. Lmulaḥaḍa, rekkzet xas, u rebda ssawar xas, annahu ḥmi nessawar x ṭṭalaq, mayemmi wa semmin أبغض الحلال عند الله, semman-as tamni waha, li'annahu itejja-d awaras, iḥenjan imeẓyan tirin d ḍḍaḥiya. U waqa manit, ssida wa d ḍḍaḥiya n ij n ṭṭalaq, n ij n zzawaj facil. Yemma-s ǧaǧǧa zi nnawaḥi-nni n Agadir, yeɛni zi lǧanub n Lmeɣrib. Baba-s ǧaǧǧa zeg ij n lminṭaqa nneɣni. Tɛerrfen x waywiya, tzewjen, jjin d aḥenjar waqa manit. D wa ǧaǧǧa ɣas yemma-s d ameẓyan. Ǧǧa ɛad yallah, nhar umi tṭelleq, ǧaǧǧa di tsmanin yallah, yeɛdu cwiya d asegmi, d ameẓyan, aḥenjar ameẓyan. Tisi kis ɣer lminṭaqa-nni, ixḍer dinni, ikumasa imɣa, cwiya nhar-a, cwiya tiwecca. Lmuḥiṭ-nni mani yemɣa, ij n lmuḥiṭ wa yeǧǧu, yaliq annahu ad as-imɣa uḥenjar ameẓyan. Lmuḥiṭ-is lijram, yemma-s teffeɣ, yeɛni tetbeɛ ibrid nneɣni, tɛezzu reqquz n uɣrum, netta yeqqim itmenḍar ssa di tzenqet. Aḥenjar umi qqaren Brahim, imɣa-d s ij n lbinya jismaniya, yeɛni lbinya-nnes, ddat-nnes, ǧi yuc-as Ṛebbi ṣṣeḥḥet. Yeɛni, mara yekka di rḥiḍ d ameẓyan ad t-yeɛder. Mani isaɛed-it annahu ad ifaḍ awar-nnes di tzenqet. Yeɛni, ay waḥed ixs akis inḍem, ad t-ijmeɛ iḍarren, ad s-ikkes min ɣas. Lqewwa-ya tɛawen-it annahu ad idwer d ij ucemkar d ameqqran, di tzenqet, di ggwa, tkafi cexwa, tekkes-as leḥwayeǧ i wa, ma yemsek akcen ictara ci ḥajet as-t-ikkes. Lmuhim, yeɛni, ssiyed yuf-it ij nnuɛ n lɣurur, ssabab huwa d lqewwa-nni ɣas. Yallah, yallah, yallah. Ǧa din ican lbeɛḍ n iwdan tɛayan-t. Umi ǧiǧa d ameẓyan, umi ijwa, yeɛni, ɣer nnawaḥi-nni Agadir ig yemma-s tɛayan-t. Li'annahu zi nhar umi truḥ yemma-s, ig baba-s séparés, kur ijj ma s ikka, kur msefraqen. Umi ɣa yeqqim netta ig lɛaila-nni, niɣ ig cibh lɛaila-nni mani ǧiǧa, ɛemmas wa ẓrin iwdan annahu yusi-d ɣas baba-s. Fa mec ǧa s-qqaren iwdan, qqaren-as: "A weddi, qa cek wa ɣak bu baba-c, qa cek ɣak yemma-c wa." U netta l'amr waqa manit, ǧi is-heyya ǧi ddir ɛqer-nnes. Annahu ḥmi s-iqqa can g ijjen wa ɣak bu baba-c. Netta yessen annahu ɣas baba-s, walakin mṭelleq ig yemma-s, wa t-id-izwar ca, wa ɣas d-itis ca. Fa manaya yeɛni-as ij nnuɛ n lḥiqd. Itsemma iwdan am wa ḥmi s-qqaren tamesract-a. Yallah, yallah, yallah. Yiweḍ di lɛumar-nnes taqriban, umi nniɣ can 19 sna. Ǧǧiɣ ɣas ij n nnuɛ n, tsemma enregistré-nni cwenni, iccu-as lijram. Ǧa yudef, iffeɣ, yudef, iffeɣ ɣer ḥbes. Ikka, yeɛni, mani iṭabba-nni iḥenjan meẓẓyanen, walu, ḍerqen-as-d ɛawed tani di ttcemkir, kada, kada. Ɛmi igg ij n lfeɛla ij nhar. Ij nhar g ij n cqahwa. Qqimen amu ca n yewdan kada. Netta ǧi iǧǧa dini ca n yewdan nneɣni ɛawed tani, ca n ccabab, ran iddaɛan lquwwa. Mṣadamen ig waya uya, fa inna zunni ya wetti, qa cek uɣ-ak bu baba-c, qa cek d kada, cek d kada. Di lleḥḍa-nni ikka, is-id ict xemcet cwit di ssida waqmanit. Daf daf, issars-it-id. Ccuhud ɛiyyan, ḥḍan, iṭṭef-it dini, imesseq-it s uxemmi-nni ɣas amenni. Usin-d lbulis, dɣiya ḥaṭen xas i lminṭaqa-nni nnisin-t. Umi t-isin, li'annahu lqaḍiya taqmanit, yetcaḍ annahu iɛdu ɣer lwakil, iɛdu ɣer lwakil lmalik, u lwakil ɣas lḥeqq kis igg ttaḥqiq ɛam u nnhar, yeɛni annahu hada lmeɛluma bac ad tessnem annahu lmeḥkama tzemma waxxa k-tḥekkem, xetta ɛad iɛdu ɛam u nnhar, yeɛni lwakil lmalik, nix, mci neqqan ccin, qbel ma teɛduḍ ɣer lmeḥkama, zemman ad k-iceggen ɛam u ca. Fa ssida waqmanit, itwaḥakem g ij lmeḥkama di Tiṭwan. Wa itwaḥakem ca di lmeḥkama taqmanit i d-yusin di Agadir, li asbab wallah ma ssnex mamec temsal, li'annahu yetcaḍ di ttaqrir annahu itwaḥkem di temdint n Tiṭwan. Yeɛni, qaḍi ttaḥqiq ǧiǧa di Tiṭwan. Rubbama d yiri ssid-nni di Tiṭwan, rubbama ɣas ca n lɛalaqa g ca n lmuḥakama, ɛezzun ad itwaḥakem di Tiṭwan. Fa mec umi nniɣ, ig lwakil, yesseɛdu kis ij lmudda. Yeɛni lwakil ac-issawa, ac-d-yara kis iḥeqqeq, ac-issawa, ac-d-yara kis iḥeqqeq. Ɛad aḥmi itsemma ig tḥeqqeq ig bnadem, isɛeddun ɣer qaḍi. Uni lǧalasat-nni, icṣef-it, itḥkam s nnuṭq n lḥukm. Fa waqmanit ssida wa Brahim, unẓaya waqmanit, qqimen tḥeqqeqen kis ij lmudda tameqqrant. Yallah, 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 yallah. Ssawan ɣer lmeḥkama, tidar, ssawan ɣer lmeḥkama, tidar, ssawan ɣer lmeḥkama. Fa min izrin ɣer ɛqel huwa annahu d yaɛwer. Adraz annahu d yaɛwer sin zi lmeḥkama. Istaɣel lfurṣa ca nhar, iẓar amu, tawin tkurt wara tarant iẓar. Annahu nta d fessan, ta teffeɣ tewwaṭan, ta tefta, iḥfeḍ manayenni, ma s-itekken, ma s-itafen, ma s-ṭṭfen. Fa da netta mec umi nniɣ, ǧiǧa di lḥebs, u lḥebs netta ǧa taqriban itḥekkem xasen x ineḥbas-nni marra i dini. Yallah yudef idwer xasen d Gabran. Mayemmi ɣas ij n lquwwa ǧi smanya tɛawan-it. Idwer itxawaḍ kis-sen dini, rɣma annahu netta, mec umi nniɣ yemma-s, yeɛni, muṭellaqa. U teqqim bu tabbat wara tewwi-t idda-yes. Fa ifaḍ ixef-nnes di lḥebs-nni, igger asmar, ikumaṣa iznuza kis-sen dini, ikessi srusa. Fa inna-s ijjen, li'anna ẓar min ḥbas aḥmi tirin di lḥebs ɣer dixer, dini yinni itɛawan, yeɛni di lḥebs, dini ijjen itɛawan matalan di lḥirasa, dini ijjen itɛawan di lmeṭbex, dini ijjen kada. Fa iẓiya ijjen ssiyid zeg yinni ixeddmen di lmeṭbex. Inna-s ay tḍebbaḍ uzzar. Ay tesseɛdud uzzar waxxa belli kayen. Nihni yinni ḥmu meqqar xess ad afen tsaɛaden matalan di lmeṭbex, di kuzina-s nnan. Fa ḥmi ɛayad tfettacent, ḥmi tiḍa ssufɣen tfettacent, li'annahu ssnen illa itxawaḍ din s leḥwayeǧ, mara yessufeɣ leḥwayeǧ-nni ɣer lḥebs, yeɛni tiwqeɛ karita. Inna-s i ssida wa ixess ay tḍebbaḍ uzzar, waxxa s min dima. Sufeɣ-it-id. Gas mec ssaɛa tegged, sufeɣ-iyi-d uzzar-nni. Niɣ qa wa da tɛic di lḥebs, ac ṭḥiq ac nneɣ. Ssi aneḥbus-a waqmanit bac ad iraḥ ar mexsna s yina wettiq iɛezzu uzzar kada, s yini nca ma s nniɣ ca mani, wa ɣas bu ddalil. Wa din bu ca n isejjel-it, niɣ ca n tira, niɣ kada, wa ɣas bu la trace. Fa min ǧa ɣas huwa illa tiṭaɛ, as d-issufeɣ uzzar s ca n ṭṭariqa. Ij nhar, ǧi gad iraḥ ar lmeḥkama, waqmanit lmujrim umi qqan Brahim Unẓa, wa tettut ca annahu inɣa bnadem qbel. Ad tẓer dik nnumen xemsa tsawent. Yeffeɣ-d, nɛam a sidi, igga fetcen-t, qbel ma ad yadef ɣer ṭumubil-nni i tɣa yisin, din yinni kis ixeddmen rɛacat-nnes, wa ssmec iseggin ssiwḍen-as-d uzzar-nni. Umi s-d ɣa ssifen uzzar-nni, igga yallah, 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 xaṭren ɣer lmeḥkama, u tẓarem aḥmi sseggan ineḥbas ɣer lmeḥkama, wa ǧi bu ijjen wa niɣ tnayen, wa ǧi bu d-itas-d weḥd-s. Wa innama ssarayen lɛadad n iwdan aṭas, aṭas ineḥbas. Yuri-t kis-sen netta di ṭumubil-nni, yallah, yallah, xaṭren ɣer lmeḥkama, ixḍer g ij n lleḥḍa, inna-sen a wettiq azzu d aḥeqqa, yeɛni, ṭwalit. Ɣer ḥemmam. Taqamayt labudd ixeṣṣ-as abulisi a k-yessiweḍ ɣar umcan-nni wenni, ɣar lḥemmam. Fa iraḥ kides ijj ubulisi, murafiq-nnes, ixḍer dinni, da istaṭaɛ annahu ad ijbed uzzar-nni, netta mi xef, yeɛni, abulis-nni itɛayan i txewwaḍt, mi xef iraḥ ad iffeɣ, iḥaḍ xas ubulisi waqamayt. U mi xas iḥaḍ, tekka lɣawṭa di lmeḥkama. Alaket wa talaket, alaket wa talaket, iɛezzu ad iffeɣ, ad ig ssid-nni wenni, ad ig ḍḍaḥiya, yeɛni, mec ccɣel deg laflam, iṭṭef, itsemma, ssiyyed, mara wa yi-tejjim ad t-nɣex, itsemma, mara wa yi-tejjim ad ffɣex ad t-nɣex. Da yuqeɛ jbed awi ɣak, jbed awi ɣak, tenka tɣuyit, tessa, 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 u lmujrim-a waqamanit g ijj n lleḥḍa, itwara ixef-nnes teqriben ifcer, wa ǧi ma s ɣa iffeɣ zi lmeḥkama-ya taqamayt i d-yusan dinni n Tiṭwan. U beḍḍebt di lweqt-nni, ǧa dinni lmalik, malik lbilad, ǧa dinni di temdint-a taqamanit n Tiṭwan. U mi ɣa tekka tɣuyit-nni, jbed awi ɣak, jbed awi ɣak, netta as-issekk i ubulisi-nni. Issekk-as d urmay-nni marra d ddem. Ixxaweḍ lḥal, iwa ya sidi-inu taɛala. Abulisi-nni wenni, yeɛni drus i itweffa dinni, li'annahu tuqeɛ ḍḍejja-nni, u udfen waqamanit, udfen xas ijj n lɛadad n lbulis, s ttehdidat, tuqeɛ aṭas kda. Irḍex, iẓẓer ɣar tmurt, ṭṭfen-t ɛawed tani. U mi t-ɣa ṭṭfen, abulisi-ya waqamanit, i yemmuten di lqaḍiya-ya, zi Qniṭra. Zi Qniṭra, isin-t-id zi Tiṭwan ɣar Qniṭra, u tɛawaden annahu ggin-as lǧanaza tameqqrant, li'annahu ljihat itsemma lɛulya di Lmeɣrib, nnan-as ḍaruri ssiyyed-a waqamanit ixeṣṣ as-tgem lǧanaza tameqqrant. Ad nentaqel laḥdat, mani ntaqlent. Beɛd ma ssiyyed-a waqamanit igga lkarita-ya taqamayt di Tiṭwan, isin-t-id ɣar lḥebs n Qniṭra. Iǧǧa lmeɛruf wa ma adraka ma lḥebs n Qniṭra. Yeɛni marra tesram xas u marra tessnem-t. Lḥebs-a waqamanit iǧǧan aɣlabiya n lmujrimin mi ɣa ǧa lmu'ebbed, ɣasen liɛdam, ttawin-ten dinni. U din leḥbusat nneɣni d imeqqranen u qesḥen x waqamanit, ɛad ɣasen naweḍ. Ssiyyed-a waqamanit wwin-t-id. Wwin-t-id, nɛam a sidi, taqamanit, duren lmeḥkama tuca ijj n lqarar, yeɛni lwakil lmalik, annahu ssiyyed-a wa, min ɣa yekk di tteḥqiq, ura di lḥukm-nnes, ḍaruri ixeṣṣ ɣas ilint tpunsirat. Yeɛni lminuṭ, ad zzasen itɛic. Ad itɛic amya. Icca zzaysen, iswa zzaysen, iṭṭes zzaysen, wenni ccɣer-nnes. Wa tṣewwaḍ din lmenḍer-a wa aytma. Amma manik teṭṭes, fa xlaṣ ixeṣṣ ad iṭṭes weḥd-s. Ixeṣṣ wa din itqarib bnadem. Ixeṣṣ amcan-nni wenni ad iṭṭes weḥd-s, ad iɛic weḥd-s. U lḥirasa, yeɛni ḥmi d ɣa iffeɣ ssini zi ssilul-nnes, zi lbit-nni i s-ucin, wa ǧi d lbit ɛad, yeɛni ixeṣṣ-as a kis tirin rebɛa n lḥurras. Ad ten-ggwan tessa, tessa, tessa. Fa da i yebda ubulisi-nni itɛawad-aɣ-d lqiṣṣa-ya taqamanit, mec i s-yuqeɛ i ssiyyed-a wa, ɛami yudef ɣar Qniṭra, d mec i s-yuqeɛ taqamanit i Qniṭra, ẓẓar min lfilm-nnes mani yegga. Lmuhim, iqqim din i Qniṭra, yalla, yalla, ɛdun leyyam, amacnu nhar-a, amacnu tiwecca, armi d ijj nhar. Ijj nhar, tɛawaden annahu iffeɣ-d ɣasen ijj n lweqt, tteffɣen dayes listiraḥa. Ɣasen ijj n uzgen n tsaɛet, tteffɣen dayes, ssufuɣen-t-id ɣar la terrasse-nni, lkulwar-nni, ttcemman cwiya lhawa, tarran-ten. U men ḥeqqum, u marra ineḥbas am nitni teggen ḍaruri, ticcen-as ijj n lweqt, yeɛni, di lmudda di nnhar, yemken d yumayen, tteffɣen, ttcumman lhawa, ddakkaren, yeɛni, ɣar byut-nsen. U ssiyyed-a wa, cumni itaf s rebɛa, iteffeɣ s rebɛa n lḥurras n lḥebs. Fa da min igga. Ijj nhar, iffeɣ-d. Iffeɣ-d, ssufuɣen-t-id, nɛam a sidi. Iffeɣ-d ɣar, mec i s-qqaren, lkulwar-nni, itcemma lhawa. Mec umni wa tettu ca annahu ɣas lminuṭ. Yeɛni wa min ɣa yeqqa. Yeɛni, tamara wa ḍelqen-as wa weḥd-s, wa ǧi min ɣa yegg, s iḍarren qa wa ǧi min ɣa yegg, walakin ifassen qa cedden. Lmuhim, tɛawaden min igga. Iffeɣ-d ɣar lkulwar-nni, inna-asen: a weddi ɛezzuɣ ad raḥeɣ ɣar lḥemmam. Nnan-as: wenni ttaqec ɣar lḥemmam, ruḥ. U mi ɣa yadef ɣar lḥemmam, tɛayyanen tnayen ɣar tewwart. Ad iffeɣ, yeɛni, kis munni yenɣ qqan da trajan. Fa min igga taqamanit, u mi d ɣa iffeɣ, ufin lpunsirat-nni ɛeẓment zeg ifassen. Ɛeẓment, iḥaḍ x ijjen dinni ɣar tewwart-nni n lḥemmam, li'annahu smin kis d-iqleɛ ssini zi lḥemmam-nni, ca n leḥdid ur yufi dinni wala ca n lababur ma s-it-id-ikkes. Leḥdid-nni issers-as-t i wenni x yiri, izeyyer-it ɣas, u mi t-ɣa izeyyer, Ḍreq ma tḍreq, ḍreq ma tḍreq, ḍreq ma tḍreq. Nnan-ac iṭṭef ijjen s ufus, iṭṭef-it s leḥdid-nni, issars-as ddeq, ma itiqqas mara t-nestreḥ, u nneɣni itheddad-it ssya. Fa min ǧa dinni, nnan-ac awd ǧa dinni ca n tzeyyatin n 5 itru, ɛemmarent ssimma, yeɛni tizeyyatin-a, yemken ar iẓar iwdan teggent aṭas. Tizeyyatin tɛemmarent ssimma, teggen daysent tsensert ɣar dixer, bac tbellɛen zzaysent imucan, ma tegg ict da, ict da, tɣima tsensert-nni, yeɛni teqḍa di lwesṭ. Tɛawaden min igga, huwa abulis waqa mi t-id-ɛawaden lqaḍiya ǧa wa yeǧǧi ca, mbeɛd ra ɣan xas ad tẓar dik nwi lmeched mec iǧǧa. U nneɣni iṭṭef-it ddeq amanit, issars-as leḥdid-nni d iqreɛ zi lavabo xinat x uyiri-nnes. Amma u nneɣni, fa yisi-d tazeyyat-nni, ijar-it-id ammus leḥdid-nni, u mi t-ɣa iḥeyya, ihwa xas. Wenni iqwi-t-id dinni di tecti, ssid waqa manit mi ɣa ǧa, yeɛni ǧa itheddad-it s sslaḥ-nni, iqqar-as: sars, sars ma tesrusa, sars ma tesrusa. U nneɣni, nnan-ac itsemma yuca-s ca n ljuruḥ, d ca n uɛmud, iḍreq-as, iqqim iɣaq di ddem-nnes. Ṣafi tekka ddejja. U mi dɣa tekka ddejja, istaṭeɛ di lleḥḍa-nni ijjen zi lḥurras-nni ǧa ca n brika ura mayenni di jjib, ikkes-as-t, yudef ɣar ca n lemwaḥel, lemwaḥel-nni dinni, yeɛni ṭṭarf n ṭwaliṭat-nni d manay-nni, iqqed times sya. Yeɛni bimeɛna itegg lfitna, bac yeɛni aḥmi ɣa tekka lfitna-nni d ddexxan-nni, ɣas tiri lfurṣa ma yes ɣa yawer. Isenkar timessi di reḥbes, nnan-ac tnayen les chambres tekkar daysent tmessi, ijjen qa iqarɛ-it s tzeyyat-nni ɣar ujeǧǧif, ijjen nneɣni qa ijji dinni di tmuɛt, beɛd ma yuca-s mecḥal d aɛmud, mecḥal d ḍrabi i s-yuca. Waqa manit ssid iǧǧan isebba-s lɛaha itsemma mustadima, ijjen iɛaqa, nnan-ac ila yawmina hada, yeɛni umi tɛawed lqiṣṣa-ya, ǧa ɛad aqct itsemma pauvre imcellel, wa izemmar wa ad yiju. Bil-iḍafa annahu ikka aṭas di sbiṭar. Muhim, ijjen inɣa-t, ijjen ɛam a sidi, iddez-as ajeǧǧif dinni. Ssenni, ssid waqa manit, ikumasi itegg lfitna di reḥbes. Raɣen-d, ḥḍan-d jdarmiya, ḥḍan-d lbulis, ḥḍan-d, yeɛni, inna-c jamiɛ lqiwa n lmexzen hwant-id dinni ɣar reḥbes. Bac ad ṭṭfen lmujrim, ssid igda, imɣa, inna-c reḥ di 2 mitru, yudef. Fa min igga da beɛd ma igga lfitna-ya marra, iḥaḍ x ij uḥebbas. Iḥaḍ x ij uḥebbas, aḥebbas waqa manit, ijar-it akides, igga-s amesmar-nni ǧa s-igga wenneɣni dax yiri, issifek-it s ɣar rbit-nni, ɣar ijj n jbita mya, timessi tceɛciɛ ssya, tnekkar di leḥwayeǧ-nni, netta, nnan-ac lbulis, qqaren-as ruxa mec i s ɣa negg i ssid-a bac ad t-nfekk, awwalan ɣas bnadem ɣas ki ṣaruḥ, taniyan, mec i s ɣa negg netta, bac itsemma, wenni as iqarben axc di lxaṭer. Min ggin? Idxel-d ij ubulisi, nnan-as isi sslaḥ, qarben tnayen yid-sen, isin sslaḥ, nnan-as ad tqarrbet ɣas, tfawḍet kides, inna-as a weddi sars manaya. Qa manaya tegg diɛenni s ɣar qicku-ha, maɛa lɛilm annahu netta meḥkum s liɛdam di lqaḍiya tamezwarut, yeɛni beɛd ma intaqel zi ginat, zi Tiṭwan ar reḥbes n Qniṭra, ǧa ɣas liɛdam, walakin maci s qa liɛdam mewquf ttenfid di Lmeɣrib, wa iṭebbiq ca. Yeɛni tiri ɣak lḥukm n liɛdam, qqaren-ac mi zi ɣak teḥkem liɛdam, walakin teḥseb d lmu'ebbed, qa tɛiced, teṭṭseḍ. Fa min yuqɛen da qa manit? Tqeddmen tnayen n lbulis, a weddi a Brahim, sars manaya-nni. Qa wenni ɣak, nnan-as qa wenni ɣak, ira d wenni i yeṭṭef amenni aneḥbus-nni, wenni aṣlan meḥkum ra netta s liɛdam. Qqaren-as sars, ṭṭfen dayes ammus rkabus, sars. Qa mara wa tessarsed, qa tenɣiḍ-t, qa wenni aṣlan immut, immut, wenni ɣas liɛdam. Cekk a xak d-ntiri a c-nneɣ. Uca-s-t s lemḥsen, li'annahu fat al-awan. Ssid qa aqct qa tenɣiḍ-t, aqct di tmuɛt ij tqarrat, ijjen aqct di lbit lxaṭer. Yeɛni, iban illa wa tessin ad inejjem ura wa inejjem. Muhim, lmufawaḍat, tesqa ma tesqa, la, la, wa s-tgammu, ggas ammu, wa s-tgammu, g ij nnuqṭa, nnan-ac issars amesmar-nni, iɛaned ɣar uneḥbus-nni, iẓẓer netta x uɛeddis, iẓẓer isteslem. Qaqben xas, ḥaḍen xas ɛawed tani, ggin-as lminuṭ. Akid annahu tseksam x lminuṭ-nni amezwaru, mec i s-igga armi t-iqḍu. Li'anna wa yeǧǧi ca n yijjen ad infek zi lminuṭ. Lminuṭ umi ssmerx mec i s-igga armi t-iqḍu. Lminuṭ, ɛla ḥsab ttaqrir i d-yusin, wa ǧi ssmerx ɣa umnec, nec wa ǧi mneɛ ssmerx. Ttaqrir i d-yusin n lbulis, mec i s-igga armi infek, li'anna ggin kis lmeḥḍer netta dinni, beɛd ma igga lkarita-ya, inna-asen amin ggix, amin ggix, amin ggix. Nɛani min igga. Yeffeɣ-d amcum-nni xer lkulwar-nni, lḥurras-nni inna-asen: a weddi arzu ad adfex ɣer lḥemmam. Tnayen qqimen kis ɣer tewwart da, ɣer tewwart, tnayen qqimen ssya. Min iga netta? Yudef lminuṭ-nni wenni yeǧǧa ɣas deg ufus, inna-c لسوء الحظ أنه qa manni yeǧǧa ɣas iteṭṭes xas, yeǧǧa dayes ij leḥdid, yeɛni leḥdid, qa ma leḥdid. Fa min iga? Qa mayat-a, min din ikka, netta itett, yenna-t lminuṭ-nni ig leḥdid-nni, yessecca-t neɣ wa iraḥ ɣer ij nnuqṭa, yeɛni ḍɛif i tessin i yeǧǧa lminuṭ, uca itett-it nharat iwecca, nharat iwecca, nharat iwecca, nharat iwecca, yeɛni ma qect weḥd-s s ǧirt, s tuzir s ǧirt, s tuzir s ǧirt, qa waǧi leḥdid wa tḥayd. Ad tecced din yettsemma, min ma texsed ad tecced. Uca itḥukka tigwaya, itḥukka tigwaya, itḥukka tigwaya. Armi leḥdid-nni d wir d izdad. Yessen inna wa s-iqqim ca, armi ɣa yadef ɣer yinat-nni ɣer lḥemmam-nni wa ad iḍebber mi zid ɣa yeffeɣ. Fa d mani lxuṭṭa iga. Yufeɣ ɣer lḥemmam-nni, iga-s lminuṭ-nni ṭṭreq, ifaq-it xwayuya. Uca nɛam a sidi, isi-yum-d ij n qḍib n leḥdid, ikumaṣa itcellag din iggudan. Walakin ṭṭfen-t, amcum-nni ṭṭfen-t. Wa yufi mi ɣa yaɛwer, tudfen lwiqaya lmadaniya, sexsin timessi-nni, sexsin lfatuna-nni din igga. Ssenni kumaṣan. Ṭṭfen-t netta. Ɛeggin-as lminuṭ ɛawed ṭanani. Caɛfen-t, ẓeyyaren-t, nnan-ac wa dini la commissariat la walu. Lmeḥḍer da ɣa yuqeɛ. Ɛeggin-as lmeḥḍer din, di lḥebs. Wa yeffiɣ qa ccuṛṭa lqaḍa'iya. Ḥḍan-d, inna-c فرقة التدخل السريع, marra min yeǧǧan di lǧihaz, yettsemma lmexzen, nɛan-iten ḥḍar dini. Li'annahu mayemmi, wa ttut ca. Qa yenɣa aṛuḥ di Ṭanja, di Tiṭwan. Yenɣa aṛuḥ di Agadir. Yenɣa ijjen daruxa, a trata. Bac ad tesram mliḥ min ituqiɛen. Ssenni. Beɛd ma igga da lkarita-ya ɛawed-tani, duren heggin-as lḥukm nneɣni, liɛdam nneɣni wis tnayen. Walakin liɛdam, ammu di lecwaɣeḍ wa, amcum-nni wa iṭebbiq ca. Min ggin, ssawan-t ɣer ij n lḥebs nneɣni, qqaren-as Mul Lbergi. Lḥebs-a i d-yusin abeɛda di Lmeɣrib, deg ij lminṭaqa. Ssawan-t da, lḥebs-a zeɛma ruxa ǧa tɣiren zeɛma mutaṭawwir, yeɛni iwwi da ad ixdem ddawr-nnes, ad iṭṭef ssid-a wa qa ma wa tggu ca n karita ktar zi manaya. Ixḍer dini, ixḍer dini, lmuhim, ḥirasa laṣiqa, ssid wa xas tebɛiden, 24 saɛa, 24 saɛa. Lminuṭ ifassen, yetɛic zzay-s. Bunsirat-nni da tina, yetɛic zzay-s netta. Ṭṭes nix faq nix min ma teggid, lmuhim aqan-t ɣas. Raḥen wussan usin-d. Dwara, yalla, yalla, yalla. Mermi ma yeffeɣ-d, yeɛni, ɣer lkulwar-nni, yeɛni, xin da mecway ig ḥebbas, iteg lmaɛarif. Idur iteg lmaɛarif, yalla, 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 yalla. Nnan-ac istaɣel ij nnuqṭa. Nnuqṭa huwa annahu, yeɛni, mi ɣa ǧaǧa liɛdam, zi lweqt ar lweqt ticcen-asen ij n yinat, cway uyaziḍ, ticcen-asen cway cfay, wenni n tɛejjact-nni n Purbunni, qqaren-as Dandura, Dindur, lmuhim, ammu isem ma d-ican, wenni qa Didura, Dandur, lmuhim, qa cfay-nni n tɛejjact teggent. Lmuhim, wenni iɛeqqlen x yisem-nnes a x-t-id-yini di ttaɛaliq. Lmuhim, acfay-nni nnan-ac min ǧa iteg. Ǧayen beɛḍ iḥebbas, iḥegga xasen, itekkes-asen-t. Itekkes-asen-t, itɛawad-as rbiɛ. U mi s-itɛawad rbiɛ, iticcet iḥebbasen-nni, matalan, mi ɣa ǧa meḥkumin s ɛam, s ɛamayen, s 3 snin, yini wa sen-ticcen ca wa stifiden bu s manaya. Iznuz-asen-t. Iṭṭef tinɛacin-nni, ittṣarraf-itent. Yeɛni, ixeddem zzay-sent. Idwer annahu ǧwa s ssiwren. U faqen kis. Ufin annahu ikumaṣa iteg ca n tmesrayin wa ǧǧu ya menni, amya wa ǧǧu ya mya, ixfer-iten ij nnhar. Ixfer-iten nefs l'amer. Yudef ɣer dduc, wa smin-asen d-yisi ɛawed tani, iṭṭef din ijjen. Ijjen lḥaris, tekka lɣawṭa ɛawed tani, ddaf ma ddaf, ddaf ma ddaf, inɣa ijjen, inɣa ij uɛessas nneɣni. Aɛessas-a wa qa ma inɣa-t di lḥebs-nni umi qqaren Mul Lbergi. I d-yusin di Lmeɣrib, ikfi annahu xas taɛzum, ssenni. Aruxa l'aḥdat li'annahu ssid iṭɣa, lhijra mi k-teg d ameqqran aṭas. Min kis ɣa ggen i ssid-a warux? Lḥebs n Qniṭra walu, Tiṭwan walu, Mul Lbergi walu, mi t-ɣawin. T-awin ɣer ḥbusat iǧǧan ɛadi wa yetsemma d ij uḥebbas d ameqqran. D ij lmujrim, yeɛni, yeɛdu di ttarix n Lmeɣrib, ɣas ij n ssumɛa wa teḥri. Faṣan teẓram lqissa ma tewweḍ. Yallah, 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 yallah. Nefs l'amer amenni, zeyyaren xas, ma t-ɣawin. Wwin-t ɣer ij n lḥebs qqaren-as Tlat Jjuj, yusi-d di Meknas. Rḥebs Ssawaqa manit, zeɛma qqaren-ac di reḥbusat i iqesḥen di Lmeɣrib. Ra d wa, neccin ǧa neqqar-as Qniṭra, d wenni ǧa rḥebs ameqqran qaɛ. Yeɛni central, ḥmi tsidi rḥebs central Qniṭra. Yeɛni netta inɣa din bnadem, iwa-d ɣa wenni inɣa din bnadem. Illa tnayen n yewdan inɣa-ten qber. Lmuhim, yeɛni teqriben yegwaḍ rebɛa n yewdan, ad ikemmel i wis xemsa. Lmuhim, ssiyed-a waqa manit, ssawan-t-id ɣar tlat juj. Tlat juj-a waqa manit i d-yusin di Meknas. Rḥebs ṣarim, ẓẓiyaɛ, makac. Amenni ixḍer ddini, tura yettẓeyyaɛ xas g ij n lmudda, ẓẓiyaɛ, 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 ẓẓiyaɛ. Takkaḍ n lfeṭṭra amya, itendam-ac di rḥebs-nni. Nnan-ac ij n nhar, was mec i s-igga, iḍebbar ca umesmir ura mec, ufin-t iṭṭaf g ij n gnat. G ij n uqḍib n leḥdid, iṭṭef g ij uɛessas. Iṭṭef-it ṣafi gaɛ t-ineɣ, ṣafi da ǧa ɣasen lawamir annahu mara iṭṭef ca uɛessas, twara netta aqa-c di ḥala xaṭira, ixeṣṣ ad itwaneɣ. Tɛawaden-d xir-sen, imxezniyen aytma, qa ǧi tɛawad ɣa tennit. Niɣ tḥajit, niɣ manaya yusi-d, manaya ttertib, u ca kada. Lianna ttafaṣil, annahu mec i s-igga, yusi-d amesmir, kada, kada. Netta ǧa d ij n bnadem, rebda aqa-c itfekkar ma yes ɣa yaɛwer. Ma yes ɣa yekk, lmuhim ixeṣṣ ad yaɛwer wa. Fa min igga? Di tlat juj-a waqa manit i d-yusin di Meknas, ij n nhar iḥaḍ x ij n uqḍib n leḥdid ɛawed tani, was mi s-t-id-isken, ma yekkes-it i iziqan, ma zi lavabo, ma, lmuhim, ɛmi t-ufin icneq x uɛessas-nni. Icneq-it amya, wenni iṭṭef dayes ɛawed tani, ḍerq ma ḍerq, iwa x uɛessas-nni. Inɣa-t. Inɣa-t, walakin di lleḥḍa-nni, lḥurras-nni, ǧa ɣasen lamr annahu mara yegga ca n ḥajet di lxuṣuṣ ixeṣṣ ad itwaṣfa, ktin-t, wwin-as-t-id da. U netta, ssiyed i d-iɛawden, mec i s-qqaren, lqaḍiya taqa manit ixdem dayes, di Qniṭra, u yeẓra ttafaṣil n lqaḍiya s kulci, inna-c g ij n ttesriḥ ij n nhar, inna-c undunit, inna-c ur ttiqam ara wa d ayi-nɣin, qa wellah ma qqimeɣ xenqeɣ amya, melmi ufiɣ lfurṣa. Lianna bnadem aytma yeshel ad t-tenɣeḍ. Bnadem rah sahel ad t-tenɣeḍ. Lianna yekfi annahu ca n ḥajet amya trep di ca n temcant ṣafi, ḍerba qatila. U netta ǧi yegda. Ǧa qqaren-ac dayes 2 mitru teqriben di ṭṭul. U bnadem yiriw. Rebɛa iɛessasen ggaren akid-s, tbanen am ixecciwen. Fa ssiyed-a waqa manit, s ṭṭuɣyan-nni-nnes kada yeqqim ineqq, ineqq, inɣa xemsa n yewdan. I yenɣa. Xemsa n yewdan i tsemma iseffaḍen. Min igga, axir merra nɣin-t, axir maṭaf nɣin-t nitni. Ufin-t tsemma iwweḍ ɣar ij n ddaraja, u zemma ad ḥetta wan lmuckil-nnes, ṣeffan-t nɣan-t. Lqiṣṣa aytma meɛrufa di Lmeɣrib. Yekfi annahu xas tarzum, ad tessnem ttafaṣil annahu, yeɛni aṭas n ḍḍaḥaya yewwi ssiyed-a wa, xemsa n larwaḥ. Xemsa. Ma yes ma yekka ɣar ca n ḥebs, ad das yawi bnadem. Ma iraḥ, ijj-nni inɣa-t di barra, ayna rebɛa imeggura qa inɣa-ten di rḥebs. Fa tmenniɣ in ca Llah aytma ra testafdem zi lqiṣṣa-ya taqa manit. Ad nemsagaɛ di ca n ḥajet nniḍen, tmenniɣ ad tirim mliḥ marra. سلام الله عليكم جميعا.